Belai kewa nama sikja party mung patika. Mia sanja jorani kuai Pordobil bakta kamiwa. Kok tu mawo Saiman ka Pordobil bazani simi nogo kifil tong pro khungsa bike borok khorok brek ajak tongmani. Borok belai speed ni phaimani bagai bike control khaimaya ongoi borok ni bike bolong tolawo kalai thangka. Borok khorok brek ajak belai sago dukhu manjak ne kok tuma. Pordobil বাড়ি কই চরণ দাস উদ্দু দাস কই বাড়ি যাইতে আইছিল তোমরা একটা বাইকে কয়জন আছিল হ্যাঁ একটা বাইকে কয়জন আছিল চারজন কেমন হইছে একলা নিজে নিজে নি হইছে না মানুষে মাইরা দিছে তোমরা কেব দা থুতাই নং নরক ন বনা দয় ফেকা বনা সাকা টানি সাকা দো ইনকা বহুত দয় ফেকা ইনকা পুরা থুদলাই লাখা নং বুং রকটা ম নান বুদা পার্সেন্টেজ বিন বুং খাই জন কয়জন তন্ন চারজন তে খর নি বুং খাই আসি তে খরচ খাই রিপন চালক নাকি সাবন নো রিপন টাইটেল তাম মুন্ডা হালাম মুন্ডা যতন মুন্ডা Quay. Pangkat sono parani ora bokto parani borok sono pungkai saka je bokto parakan au ketokan au kaisa strai rok sarjon bike kai filimani borok balance narung mai angai o keto lama kan au tuisau kai tong kai nei ego ding ni chung logo logo chung faris no phun kai faris sabi so chung kai borok na faima pai ka strai charjon borok strai no borok bike chang filimani borok o jaga street panik kai thakane borok saka strai rok amna chung normal no asungya ai pona chung logo no chung borok na recovery kai chung faris size borok no chung lihoka borok tau bosomane khoi pese tongo asa problem kori tai chung borok kaisa বাইক dak sarjon borok kaisa bayo charjon ke phele mani borok takok bohung mosrai ro yenne kono casualty koroi asule dokumalia haipano chung immediately borok chung hospital refer take borok bosongni borok ki prasa wan borok jotono munda bosongni borok ঠিক আছে